Hai Unboxers, kali ini kita kedatangan mechanical keyboard lagi dari Rexus seri Legionnaire MX5.1. Sebelum kita buka, mari kita lihat kardusnya yang berwarna hitam ini. Di bagian depannya ada foto dari keyboardnya, serta ada merek Legionnaire dan seri MX5.1. Lihat dari fotonya, ini merupakan keyboard TKL atau 10 keyless, di mana Rexus hanya memenamkan 87 tombol saja pada keyboard ini. Di bagian belakangnya kita bisa melihat spesifikasinya, tipe switch warna merah, serta beberapa informasi lainnya. Buat kalian para unboxers yang sudah tidak sabar ingin memiliki keyboard ini, kalian bisa mengunjungi rexuszone.id. Di sana kalian bisa membeli keyboard Rexus Legionnaire MX5.1 ini dan juga beberapa perangkat-perangkat gaming lainnya dari Rexus. Bisa pula dibeli di Tokopedia atau Shopee. Link beli sudah saya letakkan di deskripsi. Langsung saja kita buka isi keyboard ini dari kardusnya. Di dalam kardusnya, kalian akan mendapatkan switch konten warna merah cadangan sebanyak 4 buah dan juga switch puller dari Rexus. Tentunya kalian juga akan mendapatkan buku garansi dari Rexus Indonesia serta petunjuk penggunaan dari keyboard ini. Dan yang terakhir pastinya pemeran utama yang tersambung ke sebuah kabel USB braided dengan ujungnya gold plated. Pastinya Legionnaire MX5.1 dari Rexus yang menggunakan switch konten warna merah. Saat memegangnya, kesan ringan tapi kokoh pada keyboard ini pun langsung terasa. Di bagian depannya layaknya kebanyakan keyboard, namun di bagian belakangnya ini terdapat tekstur seperti sarang lebah, mengesankan kesan futuristik pada keyboard ini. Di ujung bagian bawahnya terdapat karet grip, namun di bagian atasnya hanya ada height adjuster tanpa ada karet grip untuk anti-selipnya. Sekarang mari kita nyalakan keyboard ini. Inisiasi keyboardnya seperti ini, sama seperti rata-rata keyboard Rexus keluaran 2020 pertengahan ini. Seperti yang sudah pernah saya unboxing sebelumnya, yaitu Legionnaire MX3.2, penerus dari MX3.1. Sebelum lanjut, jangan lupa subscribe channel ini dan share ke teman-teman kalian. Sekarang mari kita bahas keyboardnya. Keyboard ini memiliki 87 tombol yang semuanya ada anti-ghostingnya, dimana ketika beberapa tombol dipencet sekaligus, keyboard ini masih bisa merespon. Fitur ini bermanfaat khususnya buat kalian yang hobi nge-game yang membutuhkan kecepatan dalam memencet switch dari keyboard ini. Karena saking cepatnya, bisa jadi secara tidak sengaja beberapa switch terpencet sekaligus. Meskipun begitu, kalian masih bisa menjalankan perintah-perintah untuk mengontrol game kalian karena keyboardnya memiliki anti-ghosting. Legionnaire MX5.1 ini memiliki bobot lebih kurang 800 gram dengan panjang bodi sekitar 36 cm, lebarnya lebih kurang 13,5 cm dengan ketebalan 36 mm. Dengan dimensi dan bobot seperti ini, membuat keyboard ini sangat ringkas dan mudah untuk dibawa kemana-mana. Meskipun bukan keyboard wireless, kalian bisa membawanya masuk ke dalam tas ransel bersama laptop kalian. Keycaps dari keyboard ini dibekali dengan teknologi double shot injection, di mana dua layer plastik keycapsnya dijadikan satu untuk membentuk font-font yang ada di atas keycaps ini. Dengan teknologi ini, sehingga font-font yang ada di atas keycapsnya ini tidak mudah pudar, sehingga kalian bisa menggunakan keyboard ini dalam waktu yang sangat lama. Ditambah lagi, siklus tombol switchnya ini memiliki ketahanan hingga 50 juta kali klik. Sekarang mari kita bahas switchnya. Keyboard ini menggunakan switch konten warna merah yang memiliki karakter linear, no bump, dan no click. Karenanya tidak ada kesan clicky atau sensasi klik pada switch keyboard ini. Switchnya dipasang di atas PCB warna hijau seperti kebanyakan keyboard. Sekarang mari kita dengarkan suara dari keyboard ini.
Mechanical gaming keyboard dengan switch merah seharga 320 ribuan ini memiliki 10 mode warna yang bisa kalian ubah-ubah dengan cara mengakses tombol Fn dan tombol insert. Bisa pula kalian mencerahkan atau meredupkan lampu backlit pada keyboard ini dengan menekan tombol Fn dengan panah bawah atau panah atas. Untuk mempercepat efek cahaya lampu pada keyboard ini, kalian bisa menekan Fn plus panah kanan atau Fn plus panah kiri. Selain itu, juga ada 6 kombinasi warna profil yang disesuaikan dengan game-game tertentu. Sayangnya saya tidak hafal kombinasi tombol-tombol profil untuk game ini. Buat kalian yang tahu, kalian bisa tulis di kolom komentar untuk membantu rekan-rekan yang lainnya. Yang jelas, yang bisa saya ceritakan adalah kombinasi profil tombol-tombol game bisa diakses menggunakan tombol Fn dengan angka 1 hingga angka 6. Dan untuk mengembalikan ke kondisi semula, kalian bisa memencet angka tersebut kembali. Misalnya, kalian sudah mencet tombol Fn dengan angka 1 untuk mode ASWD dan menekan tombol Fn dan angka 1 lagi untuk mengembalikan ke mode normal. Fungsionalitas dari gaming keyboard ini makin lengkap karena ada kombinasi tombol Fn dengan tombol Windows yang gunanya untuk mengunci fungsi tombol Windows. Manfaatnya, ketika kalian bermain game, kalian tidak sengaja memencet tombol Windows, kalian tidak akan keluar dari game karena tombol Windows-nya tidak memunculkan start menu. Terakhir ada fungsi multimedia yang bisa diakses dengan kombinasi tombol Fn dengan tombol F, mulai dari F1 hingga F12. Seperti contoh berikut. Apakah keyboard ini sempurna? Tentunya membicarakan kesempurnaan, tiap orang beda-beda. Saya sendiri lebih suka keyboard yang ada palm rest-nya. Ditambah lagi, saya sangat bergantung sekali dengan numpad di bagian kanan sebuah keyboard, atau dengan kata lain, keyboard full size. Karenanya, sebetulnya keyboard Legionnaire MX 5.1 ini bukan untuk saya, tapi untuk kalian yang hobi gaming dan menginginkan keyboard yang ringkas namun tetap terjangkau. Sebelum mengakhiri video ini, saya ingin cerita bahwa indikator lampu yang ada pada keyboard ini bertuliskan C, S, dan W, di mana C ini artinya adalah caps lock, S adalah scroll lock, dan W ini adalah Windows lock. Semoga review ini membantu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Salam.